porque me gusta mucho alardear, pero la verdad no soy muy fan. Y la verdad yo no sé divertir, así que no esperes mucho de mí cuando solo crees en comentarios. Somos 20.000. Somos 20.000. Somos 20.000. Al fin ya somos 20.000. ¿Por qué no subí vídeo ya? Pero ¿qué voy a hacer? I erase yourself. Así que empecemos ya. Por favor, no eres constante con el canal. Puros vlogs aburridos y retos. Es tiempo de cambiar. Ponle un fondo al canal. No uses frases de otros youtubers. Dijiste que ibas a subir 2 videos al canal, así que por favor ponte a grabar. Esta noche haz Facebook Live, live. Ya somos 20.000, oh por Dios, al fin. Haz una sección o ponte a bailar K-pop. No subas un video al mes, porque así nadie te va a querer volver a ver. Somos 20.000, somos 20.000. Viva las olitas del mar, mar. Somos 20.000, somos 20.000. Viva las olitas del mar, mar. ¿En serio, olitas del mar? Eso suena ridículo. Puedes copiar a otros youtubers, pero eso ya lo haces. Porque ya te crees famosa, solo eres nalgona bajita, conoces a todos, pero nadie te conoce a ti, solo eres una youtuber más. Mile nana, creo que me gusta. Y si lo cambio, no sería lo mismo, porque no se puso fresita o frambuesita. Y si creo otro canal, la llamaremos La Frutal, con las olitas, porque los llama así. Supongo que creo el canal porque sí, o tal vez es verdad que solo quiere fama. La verdad no me importa mucho lo que digan de mí, ni los comentarios que pongan. Te volviste reconocida solo por conocer a Mara. Ya es tiempo que vayas a trotar. ¿Qué dicen los demás? Que tienes que bajar de peso. Deja de grabar con celular. En serio se ve mal. Estás gorda, presumida, no eres nadie, aburrida. Eres tonta, engreída. Si quieres sigo. En verdad te crees mucho, pero querida, no eres nadie. No eres famosa, no lo eres. No eres famosa, no lo eres. Y es que no entiendo nada de lo que dices. Tu tono de voz es demasiado bajo. No eres famosa, no lo eres. No eres famosa, no lo eres. ¿Acaso creías que eras original? No mientas, todos tus videos son copias. Amigos, discúlpenme por esta canción. Agradezcanle a mis haters.